Lectio decima tertia, de adiectivis tertiae declinationis, de tempore plusquam perfecto. Saguntum cecidit. Milites punici venerunt in urbe ceperunt multum aurum, etiam ceperunt alia bona, sed Hannibal non voluit remanere. Hannibal voluit venire in terram romanam, ergo Hannibal et milites fecerunt iter, venerunt per Hispaniam, venerunt trans montes Pyreneos in Galliam, sed Hannibal non remansit in Gallia, voluit videre Romam, necesse fuit pugnare fortitudine magna. Hannibal ergo cum militibus iter fecit per Galliam, venerunt ad Alpes. Alpes sunt montes magni. Milites timuerunt Alpes, sed Hannibal fortis fuit. Hannibal dixit quod non fuit necesse timere Alpes. Milites laudaverunt Hannibalem, non iam timuerunt Alpes, itaque ascenderunt montes. Exercitus Romanus voluit pugnare cum Hannibale in Gallia, sed non potuerunt, quia Hannibal non remansit in Gallia. Hannibal et milites ascenderunt Alpes. Etiam elefanti venerunt cum Hannibale et exercito punico, sed in Alpibus venerunt ad rupem arduam. Milites non potuerunt descendere, elefanti non potuerunt descendere. Historia Romana scripsit fabulam magnam de rupe ardua. Fabula dixit quod milites punici fecerunt viam in rupe. Ignem posuerunt in rupe, rupes mollitur aceto. Itaque vias fecerunt in rupe. Estne veritas in fabula? Probabiliter non est veritas in fabula, sed, fabula dixit, Hannibal et exercitus punicus descenderunt, cum elefantis per viam in rupe. Exerceamus nos. Hannibal abuit odium acre contra Romanos. Romani vicerant Carthaginem in primo bello punico, ergo Carthaginienses feroces fuerunt. In primo bello punici fuerant boni milites. Hannibal venit cum exercitu trans montes. Milites voluerunt aurum multum accipere. Hannibal promiserat multum aurum. Ergo milites leti fuerunt quando ceperunt Saguntum. Exercitus Romanus venit contra Hannibalem. Senatus misit milites egregios. Milites egregii fortitudine fuerunt. In primo bello punico milites Romani fuerant in navibus. Nunc sunt in Gallia. Sed non potuerunt invenire Hannibalem in Gallia, quia Hannibal venerat ad Alpes. Hannibal fecerat vias multas in rupe ardua. Milites posuerant acetum in rupe. Elefanti leti fuerunt. Elefanti non voluerunt remanere in Alpibus. Elefanti amaverunt Africam. Elefanti timuerunt ignem, sed milites non timuerant ignem. Agnus albus non amavit ignem. Horatius non amavit ignem. Ignis ceciderat in pontem, et Horatius cecidit in aquam. Columbus non odit Isabellam. Isabella dederat pecuniam et naves. Maria non odit agnum album. Agnus albus venerat in scolam cum Maria. In scola Maria viderat Marcum. Marcus non odit Mariam. Et Maria non odit Marcum.